Ya, mudah-mudahan ndak ado di awak tu. Nyo ndak awak siko, siko ko santiang-santiang aja ko. Nyo ado di kampuang ambo tu nyo. Ya, ndak ado siko doh. Nyo ado di kampuang ambo, di ma doh, eh? Amak nyo manaruih tu. Manaruih. Ado di kampuang ambo, ado siko, siko ko santiang-santiang. Urang yang tidak mangarajokan sumbayang, anu si sumbayang disuruah oleh Allah, "Wa aqimis salata wa atuz zakat," dirikanlah solat, bayarkanlah zakat. Dan sumbayang ko adalah, yaitu as-salatu minajlil mu'minin, sumbayang ko adalah mi'raj bagi urang mukmin, yaitu kendaraan wak nanti manuju akhirat, mak. Kini bulan puaso, kito mangarajokan yang namonyo puaso. Iyo, mak? Puaso wajib, sabulan panuah kito mangarajokan puaso, kemudian kito ndak buliah lo tingga sumbayang. Sumbayang limo wakatu sahari samalam. Ah, contoh e ko, urang yang ndak amuah sumbayang tadi ko, yo. Tapi ndak siko lah. Kampuang ambo ni. Ini, ini, ya. Ko kan, nanti ko ka baralek, kan musim baralek kini ko nah. Iyo, mak. Musim baralek bisuak ko, rayo ko, mungkin sahari ko ado limo baralek ko. Yo, dalam sahari tu urang kadang limo ge baralek. Tapi dak waas ko. Ah, niang-niang pai ka rumah ambo di tanggal sekian, ambo baralek, anak ambo nan si Nur tu, yang jadi ndak ado si Nur, ado namo si Nur, eh? Lain. Oh, siko dan siko jadi ndak ado lah, jadi ndak ado. Ado sinan-sinan tu nya, anak ado siko, di Amerika tu. Ah, si Bella kan lah. Anak ambo si Bella tu ka jadi nak daro bisuak ko niang, pai ka rumah ambo di. Ah, kecek, insya Allah. Tibolah hai katiko e, dicari e sado perlengkapan e. Ah, perlengkapan e mulai jam 7 nyo lah mulai manggaya. Ko bagi nan padusi ko nyo, Pak. Yo. Bagi nan laki-laki beko lo mo. Ko bagi nan padusi, tapi ndak padusi amak-amak ambo siko doh. Di kampuang ambo deh. Ah, sado perlengkapan e, yang pertamo dilakek ane dompol. Dompol ni tantu dah, Pak. Padah tu lain lo tu. Dompol ko kalau oto didok lah apo lah tabuak-tabuak e, cak e, mangko di apa, dipai ka tampek tukang dompol, didompol e oto tadi, mulus oto tadi baliak. Yo, pai ka salon ka jamak tu. Ah, yang kaduo diagiah cek dasar. Cek dasar. Dicaliak kaco. Ah. Yo. Caliak kaco kan. Sudah tu, urang tembok nan dicek, urang muko dicek. Yang katigo, diagiah itam di siko, apo namo e ko? Sedo. Sedo atau seno. Ah, namo itu sembarangan. Calak. Kemudian yang kaampek, diagiah ijau kalimbayuang, ado kelepak mato, apo namo e ko? Hah? Miau. Blush on. Blush on ko di siko lah. Amak ni ado gitu doh. Bukan tu mudo lah. Ah, diagiah ijau kalimbayuang, ado kelepak mato, Pak. Ah, tu guno e tu untuak mangijok-ngijok guno e. Yang katigo, yang kaampek, yang kalimo, diagiah merah di pipi ko, apo namo e, Pak? Blush on. Oh, blush on. Kan tahu e, Pak. Blush on. Blush ko apo ko? On ko hiduik arti e. Blush ko apo? Mungkin pipi yang hiduik kali arti e lah. Atau beko tarakhir diagiah listrik di siko, Pak. Ado namo tu? Listrik. Apo tu? Listrik. Sembarang lagi, cu. Ayo. Merah bantuak e. Kemudian Kemudian beko terakhir diagiah jilbab Lily 200 banyak. Kan ado lo tu, tapi ndak siko doh. Apo-apo. Adi caliak ari lah jam 11. Pas bana lo jam 11 ni, ya. Lewat tu. Dicaliak ari lah jam 11. Urang oto dijanjian 12.30. Urang yang nio pai baralek beko naiak oto 12.30 yo. Mangko kecek ane, iyo, 4 jam manggaya. Di ma tahu dek Ungku? Urang ambo mah. Urang ambo kan ado, kan lamo lo manggaya tu. Lai lah, masa indak model tu je bantuak, baa lo bantuak tu. Manggaya lo lai. Ah, 4 jam manggaya. Kemudian gaya tu 12.30 naiak oto. Rupo urang azan di surau, ambo azan di surau. Hayya 'alas shalah. Urang pai baralek tadi lah sumbayang, ha? Jadi, bujur je. Di kampuang. Indak, kecek langsuang mangaku itu. Tapi ndak siko doh. Siko ko santai-santai, ya. Alah tingga ciek sumbayang. Kalau sumbayang, api padak, sakali padak bara baco lai kini 5 juta. 50 rupiah padak lah pipa. Ah, padak kini ko macam-macam banyak, maha-maha. Ado Wardah ke namo e, ado Pon ke namo e. Alai. Vaselin, Vaselin gai. Ado Peklin ke namo padak kini ko. Ado padak pipa lai. Banyak macam padak tu. Ah, tu mangko maha. Indak ado jo sumbayang. Kemudian tibo di rumah baralek ari 3:30. Aldo azan lo baliak. Hayya 'alas shalah. Urang nan pai baralek tadi lai do sumbayang, eh? Ah, indak lo cek tu. Aduh. Tibo baitu tu, urang bagalak-galak samo kawan. Galak padah-adahan, makan sagalo macam, eh. Tibo lo azan mugarib. Hayya 'alas shalah. Paneh ati, eh. Ang taruih je lah. Liak tu sumbayang. Indak lo liak. Awak ni baralek, ma baa caro sumbayang, kecek. Kemudian badan lah latiah, awak lah panek. Tibo di rumah nan ka takana di awak lai. Kasua jo bantalan, dak talok, dak talok lah. Ado sumbayang? Indak. Lah ampek jo tinggakan. Kemudian jago subuah jam 10 lo urang tadi ko. Dengan urusan yang namo urusan dunia tadi, tingga yang namo urusan akhirat, mako Allah akan mananyo nanti. Ah, tu pisang. Beko makan pisang tu, beko abih ndak kabagian ambo deh doh. Yo. Yo, beko bagian pisang tu deh.